Hey, salut ma gang de vous autres, bienvenue à Metal Gras. Aujourd'hui, je vous parle de l'album Bad Magic de Motörhead. Album qui va être tristement le dernier. Je veux dire, j'ai fait cette critique-là 2 jours après la mort de Lemmy Kilmister, qui était à lui tout seul le band Motörhead. Puis Motörhead vont pouvoir se vanter de nous avoir laissé sur une autre note. L'album d'avant avait des meilleures tunes en général, je dirais, mais s'effritait un peu vers la fin. Et ça, on a un album qui est consistant tout le long. Une petite affaire moins bon en général que l'album d'avant pour certaines tunes, mais il est beaucoup plus consistant. Fait que c'est à peu près du pareil au même. Mais cet album-là, c'est un album typique Motörhead. Pas qui touche à tout ce qu'ils ont fait dans leur carrière, mais quand tu penses à Motörhead, tu t'imagines un album de même. Sans joke, pour De Quoi qui est sorti en 2015 par un gars qui avait 69 ans, ça fait tout sauf être mauvais. Bref, tu sais quand tu cherches un adjectif et t'es pas capable de le dire, puis après ça tu l'expliques dans la vidéo. Bref, un album qui ferme très très bien la carrière de Motörhead. Des bonnes tunes qui bûchent. Il commence avec Victory or Die, qui commence crissement gras avec une production pour cette tune-là, je dirais un peu boboche, digne des années 70, avec une tune aux limites du hard rock puis du heavy metal. Bref, un bon coup de pied au pétou pour commencer. Après ça, on a Thunder and Lightning qui a un autre des points forts. Speed metal dans ta face. Jusqu'à quel point dans ta face? Comme un vidéo de gâteau japonais typique. Vous comprenez, gâteau? Mettez ça en anglais pour ajouter un BUK avant. Bref, après ça, on a la quatrième qui est Shout Out All Your Lights. Tune qui oscille entre le speed metal puis du presque hard rock, encore là, vraiment bon. La meilleure tune de l'album est Evil Eye. De quoi de nouveau que Motörhead n'ont jamais vraiment fait avant. Vraiment mélodique, surtout au niveau de la bass. Crissement efficace et puissante comme tune, vraiment. Une autre bonne tune, c'est Choking on Your Screams. On dit que je prononce bien, c'est l'enfer. Ressemble à la tune Eat Me Up Alive de Rat, pour ceux-là qui l'ont déjà entendu. Crissement bonne, une genre de petite tune presque speed metal, simple, mais une des meilleures de l'album, vraiment. Une autre tune que j'ai vraiment adorée et qui est dans les points forts de l'album, c'est la ballade Till the End. Je sais pas si c'est parce que Lemmy vient de mourir que j'aime autant cette tune-là, mais on dirait qu'elle sert d'épitaphe à toute la carrière de Motörhead. T'sais, autant qu'une tune comme Hurt pouvait servir d'épitaphe à un gars comme Johnny Cash, ça, Till the End, c'est une tune que j'ai écoutée plusieurs fois depuis sa mort, puis c'est la meilleure ballade que Motörhead ont écrite dans leur vie. Une hostie de crise de bonne tune. Puis l'album finit avec un cover de Sympathy for the Devil. Je comprends pas le buzz par rapport à cette tune-là. Mais bon, d'un autre sens, j'ai jamais pris du LSD en mangeant la noune poilue d'une hippie qui se lave pas. Mais bref, j'ai jamais vraiment apprécié cette tune-là. Puis les covers de cette tune-là, d'habitude, c'est juste « Hey, on joue à la tune, on est bon, hein! » Ici, Motörhead ont rajouté beaucoup plus d'agression, mais quand je dis beaucoup plus, c'est par rapport à l'original, mais il n'a pas tant que ça non plus. Bébé Jésus, il est vraiment pas en train d'être bangé. Il est là, en train de manger des lames de rasoir. Non, sans joke, quand même intéressant pour une écoute, je dirais, mais le matériel de base est juste pas là pour moi. Ouais, comme c'est un cover, puis c'est plus un bonus, ça n'a pas vraiment enlevé ou rajouté rien à l'album, si vous voulez mon avis. Pour moi, c'est quand même un bon 8.5 sur 10. Comme j'ai dit, l'album d'avant, j'avais donné 8.5 sur 10, mais il y avait des meilleurs tunes que celui, mais il était pas aussi consistant. Ici, on a quelque chose de grandiose pour finir la carrière de Motörhead, vraiment. Merci Lemmy pour toute cette bonne musique-là, pour avoir sorti un album presque aux 2 ans, pour avoir mis tes couilles sur la table dans tous tes albums. Vraiment, merci beaucoup Lemmy. 8.5 sur 10, je vais juste faire un zoom sur ma grosse face. Ceci met fin à ma review graphie de Motörhead. J'avais
pas du tout planifié la mort de Lemmy quand j'ai commencé à faire ça. Si vous voulez des preuves, j'ai commencé ça le 24 ou le 25, je pense. Mais bref, peu importe. C'est quoi votre album préféré de Motorhead? Puis avez-vous des moments épiques? Vous êtes arrivé en concert live avec Motorhead? Moi, je me souviendrai tout le temps d'un show de Anthrax. Tu sais que j'avais la setlist d'en face de Anthrax. Anthrax ont décidé de quitter 3 ou 4 tunes avant la fin du show en disant « Oh, c'est notre meilleur show ever! » Fuck you! Puis Motorhead sont arrivés après, j'avais encore la setlist dans ma face. Chris, ils en ont joué 3 de plus. Vraiment, Lemmy était sur cette planète-là pour nous botter le derrière avec son rock'n'roll, puis fourrer des filles, puis il a fait ça avec brio toute sa calisse de vie. Merci, Lemmy.